Réunion, ouais, yeah. Yeah. Here we go. This is what it says. All things are possible when we believe. All chains are breakable when we receive Yahweh. You keep your promises. If you said it, we believe it. If you said it, hey, if you said it, we believe it. Hey, yeah. If you said it, we believe it. 'Cause you're a man of your word. If you said it, we believe it. Oh, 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 oh. If you said it, we believe it. You're a man, say, you're a man of your word. Hey, say. Yeah, and all things are possible when we believe, and all chains are breakable when we receive Yahweh. You keep your promises. If you said it, we believe it. If you said it, if you said it, we believe it. Yeah. If you said it, we believe it. 'Cause you're a man of your word. If you said it, we believe it. If you said it, we believe it. Yeah. 'Cause you're a man of your word. We have this confidence. You finish what you started. God, you have never failed. You won't stop with me. You're present in every step, patient in every heartache. God, you have never failed. You won't stop with me. Oh, oh, oh. Everybody rock like, hey, hey, hey. One time, say, yes, if you said it, we believe it. Hey. Yeah. If you said it, we believe it. Why, y'all? 'Cause you're a man of your word. If you said it, we believe it. You're faithful to perform it. Yeah. If you said it, we believe it. You're a man. Say, you're a man of your word. Say, we have this confidence. You finish what you started. God, you never failed. You have never failed. You won't stop. Patient with us, present with every step. Patient in every heartache. God, you have never failed. You won't stop with me. Yeah. You won't start with me. Yeah, yeah. Yeah. I believe it. Yes, I believe it. One time, say, if you said it, we believe it. Yeah, yeah. Hey, if you said it, we believe it. 'Cause you're a man, say, you're a man of your word. If you said it, we believe it. If you said it, we believe it, yes. Hey. If you said it, we believe it. Yeah. You're a man of your word. If you said it, we believe it. If you said it, yeah. If you said it, we believe it. If you said, if you said I'm healed, if you said it, I believe. Believe it. You said it. You said it. If you say I'm free in my mind, if you said it, yeah. Believe it. Yeah. If you said it. If you said it, yeah. Believe. sacrifice. Holy are you. Hallelujah. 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 Holy are you. Hallelujah. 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 Holy are you. Holy angels cry out, "Holy is the Lord God." Holy earth replies, "Holy are you." All the angels cry out, "Holy is the Lord God." All the earth replies, "Holy are you." Yes, you are holy. You are holy. You are worthy, Jesus. You are so holy, Lord. Let heaven come. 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 You are exalted, my King, highly exalted, my Lord Jesus. You are wonderful and excellent, beautiful, You are holy, oh so holy. You are holy, Lord of all. We cry, You to tell you that He saves, to shout and to proclaim that He's coming back for you. So I come to tell you He's alive, to tell you that He dries every tear that falls. So I come to tell you that He saves, to shout and to proclaim that He's coming back for you. So I come to tell you He's alive, to tell you that He dries every tear that falls. So I come to tell you that He saves, to shout and to proclaim that He's coming back for you. He's coming back for you. He's coming back for you. He loves you so much. He's coming back for you. Oh, He's coming back for you. He's coming back for you. Lesegner, li ni dormir, ni li pa somnole. Se seki laparol de Die deklare. Li vey lor nou, li vey lor so bann zanfan, e li fidel a sela. Mo kone ki mintnan, kouma nou pe kapav fer fas a plizier sitiasion, me nou pa tousel. Bondie li la. Bondie li a nou kote. So bann anz kanp toutotour de nou. E nou kone ki tou bann defi, mem seki sa viris la pe kapav inflianse dan lemond dan lakel nou pe viv, me nou kone ki, kwaki nou dan semond, me nou pa de semond. Nou dan enn rwayom ki finn fer par Lesegner. E nou kone ki dan sa rwayom la, Zezi, il est le roi de ce royaume. E nou, nou bann size de ce royaume. Li tre inportan ki pep de Die, nou tourn nou mantalite, se seki Zezi inn dir kan li koumans prese dan Matie, le sapit 4, li dir nou koumsa ki le rwayom, li pre, li a nou dispozision, e ki mintnan nou, nou bizin repantir, sanz nou mantalite. Mo pe atann ki vreman, diran sa sezon la, nou pe kapav sanz nou mantalite, sanz nou fason de vwar le soz, aprann pou kapav trouv kouma Bondie trouve, e osi krwar dan seki li pe revele. Se matin, les mwa fer enn deklarasion, enn dekre, selon Ezai, le sapit 60. Li dir nou : « Lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive, et la gloire de l'Éternel se lève sur toi. Voici, les ténèbres couvrent la terre et l'obscurité les peuples, mais sur toi sa gloire apparaît. Des nations marchent à ta lumière et des rois à la clarté de tes rayons. Porte les yeux et regarde. » E mo dir se matin ki lobskirite li kapav sur le peuple, me sur toi, rekonet e konpran ki ena lalimier de Die, ena laglwar de Die lor twa. Twa, to lalimier, e lalimier touzour ena viktwar sur le teneb. Lalimier, li pou touzour pe briye, e teneb pa pou kapav fer fas a lalimier. To finn vinn lalimier dimond, le sel de la terre. E les mo dir, kontigne fer sa deklarasion la lor sakenn de nou. Mo kone ki nou ale de gloire en gloire, de victoire en victoire, de succès en succès. Mem ki seki pe paret a levidans par nou lizie fizik, me nou, nou kone ki le juste viv par lafwa, par lafwa dan laparol du Seigneur ki est esprit et vie. E dan sa mem sapit d'Ezai la, vwala seki li dir. Li dir dan le verset 16, « Tu suceras le lait des nations, tu suceras la mamelle des rois, et tu sauras que je suis l'Éternel, ton Sauveur, ton Rédempteur, le Puissant de Jacob. Au milieu de l'airain, je ferai venir de l'or. Au lieu du fer, je ferai venir de l'argent. Au lieu du bois, de l'airain. Et au lieu des pierres, du fer. Je ferai régner sur toi la paix et dominer la justice. Tu donneras à tes murs, dans le verset 18, le nom de salut et à tes portes celui de gloire. Ce matin, mo dir avek sa parol la, ki ena enn apresiasion, ena enn lot nivo dan lakel nou pe rantre, ena enn sanzman radikal ki pran plas. E mo atann ki sa sanzman radikal la, li deza pe opere an twa. Mo'nn dir depi le debi ki nou pa kapav sorti de sa konfinnman la, de sa moman kot la nou pe batir, nou pe vreman enhance nou proksimite e nou lintimite avek Bondie. Nou pa kapav sorti parey. Nou bizin sorti mantalman nou for, spiritielman for, fizikman for, emosionelman stab, e nou kone ki se sa bann fis e bann fi ki'nn atenn lamatirite. Pep de Die, lor twa, Die, li finn met enn kouronn de mizerikord e de bonte. Alor ki nou konsian de sela e ki tou nou bann konportman, li pou vreman emerz apartir de sa konviksion ki nou ena dan laparol du Seigneur. E nou kone ki Bondie, li pou vey lor la, e Bondie, mem an se matin, an fezan set deklarasion, an dekretan Ezai 60, mo dir ki li vinn enn parti integrant de nou lavi e ki nou kapav fond nou, baz nou lor la e konpran ki seki Bondie inn dir, li pou fer li. Mersi Seigneur pou sak personn. E mo kone ki pena ni laper, pena ni intimidasion ki pou kapav ena lefe lor nou, parski tou bann zarm forze kont nou, Seigneur, li pena lefe. E mo dir, dans le nom puissant de notre Seigneur, ki nou kone nou proteze, nou garde, e ki pena okenn malediksion san koz ki kapav ena lefe lor nou, dans le nom de Jésus. Amen. Bonzour legliz. Mo kone ki nou fer tou kiksoz par so lagras. E sa lagras abondant ki li finn akord nou la. Dan sa sitiasion aktiel la, nou trouv nou ki nou vinn dan enn sitiasion kot la nou depandans li total sur le Seigneur. E mo kone se seki Bondie li ti pe atann e se seki Bondie li anvi. Kan nou pe depann lor Bondie, nou pe osi ariv eksperimant davantaz so fidelite, davantaz nou pe eksperimant le Dieu qui est notre berger e ki pourvwar a nou bezwin. Mo kone ki dan enn sitiasion parey, e nou bizin tourn nou ver nou Berze. Mo krwar, mo konvinki ki deza, apre plis ki enn mwa, nou finn kapav vreman rekalibre nou, realign nou avek Lesegner e avek sa parol pou enn letan aktiel. Mo osi atann ki an noumem, le zèle de Dieu pe et restore, lakrint de Leternel, li pe retourn an nou. E si kot la, petet, nou ti inpe siperfisiel, inpe fer lesoz ki Lesegner demann nou alalezer, me mo panse ki mintnan nou pe konpran e ki nou osi pe met enn lanfaz ki nou bizin et kom laparol de Die dir nou koumsa, nous sommes les sarments, il est le cep, e ki nou bizin atase a li. Pep de Die, dan sa tranzision la ki pe opere, e pena tou kitsoz ki nou pe kapav explike, pena tou kitsoz ki nou pe kapav vreman serne, me nou fer konfians a nou Papa, e nou kone ki li, letan li dan so lame, li'nn kre li, e ki li, li pe fer tou kitsoz vinn zoli an son tan. Apre enn vale, apre ki nou kapav dir nou tous le fon, otomatikman nou remonte. E mwa, mo kone ki Bondie, se seki li pe fer an nou, pou ki nou kapav fer vreman experimant seki laparol de Die li promet nou. Pep de Die, kan nou regard dan lavi de Daniel, nou trouve ki Daniel était un homme ki, laparol de Die dir nou koumsa, li ti ena enn lintelizans odesi de so bann sanblab. E sa Daniel la, li, dan letan an exil kot li ti ete, li'nn ariv sers seki bann profet avan li ti finn deklare e trouv lavolonte de Die pou letan dan lakel li ti ete. Dan Daniel, le chapitre 9, au verset 2, li al verifie seki leprofet Zeremi ti'nn dir. E profet Zeremi ti'nn fini deklare ki se 70 an ki lakaptivite pou dire. Me apre 70 an, ebien, zot pou et libere. Tou ti kapav paret kouma li ti ete, me le dekre de Die, laparol de Die, li sibsiste, e Daniel ti fer konfians o Segner, e deza li ti pe apret li pou kapav sorti de lexil. Mo kone ki isi a Moris, nou kone ki le gouvernman finn fini elabor enn plan kouma le dekonfinnman pou ena lie. E mwa mo dir, parey kouma Daniel, les ki nou osi, nou trouv e nou sers le plan, lavolonte de Die pou se tan. Mo kone ki enn parti nou pe dir li deza depi le debi de sa konfinnman la, me arive apre enn mwa, mo sir e sertin ki sakenn de nou, nou pe vinn vreman sir sa platform di Segner, ki sa moman la, li pe vinn enn tranplin pou nou, pou nou kapav vreman pran le oter. Kan mo dir Daniel, li finn verifie e li finn trouve seki Bondie ena pou li, e kouma o debi mo'nn fer sa deklarasion la, mwa mo krwar ki letan pou ki nou lalimier li briye ankor davantaz, li prezan, e ki pou ena zisteman sa tranzision e ki laparol de Die dir, e lerin pou vinn lor, lefer, ebien, li pou vinn larzan, e ainsi de suite. E mwa, mo kone ki ena enn lot nivo dan lakel legliz pou vreman vini. Se matin, kan mo dir sela, Zezi, li dir, selon Actes des Apôtres, le chapitre 1er, le verset 8, ki nou konn par ker, ki li dir, "Pa elwagn zot de Zerizalem, ziska ki zot resevwar lapwisans d'an o e ki zot pou et mo temwin." Depi Lasansion, pou vinn le zour de la Pantkot, ti finn ena 10 zour. E pandan sa 10 zour ki bannla finn atann la, zot konn enn sel kiksoz, se ki zot pou et ranpli de Lespri Sin e ki zot pou resevwar enn pwisans d'an o pou vinn bann temwin. Zot kone ki sa moman d'atant o pie di Segner la, se enn moman ki vreman krisial. Parski Bondie, li bizin nou a so lipie, le potie bizin larzil lor so tour pou li kapav vreman fasonn li. E mwa, mo krwar ki diran sa letan ki nou pe kapav met noumem a so lipie, donn noumem e abandonn noumem a li, li, li pe kapav fasonn nou. Mo pa anvi et ironik, me parfwa se enn verite. Kot la, ebien, nou ti pli bizi ki Bondie. E kot Bondie pa ti pe kapav vreman met so lame lor nou. Me mwa, mo dir ki mintnan, letan, ebien, li propis pou sela. E kan Ezai dir, selon le chapitre 40, e li dir nou koumsa ki ceux qui espèrent, ceux qui attendent au pied du Seigneur, ceux qui se confient, pou ena plizier soz pou arive, me les nou konsantre lor kat prinsipal. Li dir koumsa ki zot pou renouvel zot lafors. Mo kapav konfese la se matin ki non selman spiritielman, me mem fizikman, mem avek le zenn, ena sa lafors la ki pe retourne an mwa. E mo krwar ki li de mem pou sakenn dantre zot. Zot pou renouvel zot lafors. E li dir ki nou pou pran le vol kom leg. Pep de Die, si, koumadir, nou finn konport nou kouma bann poul ou bann pizon lor later ki pe pikor e bann kiksoz pou nou sibzistans, Die, li dezir ki nou pran le vol de lèg e ki nou mont dan le oter, ki nou vreman et pli pre avek li. E dayer, laparol de Die dir sesi, li dir koumsa ki nou pou vinn kouma enn lalimier sur la montagn, enn site sur la montagn, e nou pou eklere, selon Matie, le chapitre 4 e chapitre 5. E mo kone ki nou pe vreman pran le vol, le vol de lèg. E kan nou pran le vol de lèg, nou vizion li sanze, pep de Die. Nou ena lavizion de lèg. Nou pou trouv non pa zis devan nou, ouswa kot la nou vizion pou limite kouma enn pizon, me nou vizion li pou elarzi e nou pou kapav trouv ankor pli lwin kouma enn lèg. Se matin, laparol de Die, li dir nou koumsa ki ceux ki pe atann au pied du Seigneur, qui se confient dans le Seigneur, ebien, zot pou galoupe. Ils courent et ils ne se lassent point. Enn zour, Bondie dir dan Ezai, si to pa pe kapav galoup avek lezom lor later, kouma to pou kapav galoup avek le sevo? Mo panse ki nou tou, nou konpran enn kiksoz. Ena kiksoz ki vreman extraordiner. Zot kone kan Bondie dir koumsa, enn zour, li est égal à 1000 an, 1000 an est égal à enn zour. Ki Bondie, li promet ki akoz de nou, li pou fer kiksoz, li pou ekourt letan. Mwa, mo dir ki mem kan li pe ekourt letan, cela voudrait dire aussi ki, en d'autres mots, pou ena enn akselerasion. E ki dan sa akselerasion la, nou pou bizin pa sinpleman marse la. Letan pou arive kot la, nou pou bizin galoupe. Galoupe avek tou seki Lesegner inn akord nou, galoupe avek lavizion, galoupe e fer seki Bondie pe demann nou fer. E se seki pou arive kouma la nou pe atann o pie di Segner, li pe kapav kre sa bann lafors la an nou. Ils marchent et ne se fatiguent point. An seki i s'agit de seki nou apel lafatig, mo kone ki Bondie, se limem ki renouvel nou lafors, pep de Die. Zezi, e se limem ki ti dir a Mart, Mari inn swazir, ebien, labonn par, labonn plas, et cela ne lui sera plus ôté. Nou kone ki mintnan letan li enn letan kot la nou pe aprann ki nou bizin vinn enn pep de sa prezans. E ki nou letan avek li, li vreman krisial, li inperatif ki nou fer se soz e nou kapitaliz lor sa letan ki Bondie, mo dir, inn met a nou dispozision. Ezai 30, 18, dir nou koumsa, Cependant, l'Éternel désire vous faire grâce, et il se lèvera pour vous faire miséricorde. Heureux ceux qui espèrent en lui. Nou tou ki nou pe konfie nou, nou tou ki esper an li, ebien, Bondie, se so dezir pou fer nou gras. E nou kone osi ki li fer nou mizerikord. Quel Dieu suprême, quel Dieu miséricordieux que nous servons. E nou pa pou fini dir ki nou vreman aksed a sa bonte e a sa mizerikord ki Lesegner li fer nou la. Kan dan le liv des Actes des Apôtres, kan nou pe parl de être au pied de Dieu, demeure dan so prezans, ferm nou laport, rant dan nou lasanm, et avek li, li dir nou koumsa, tu me rempliras de joie par ta présence. Le psaume 16 dir koumsa, il y a d'abondantes joies devant ta face. La droite de l'Éternel, ebien, ena zisteman plezir. Lazwa di Segner, nou pa pou sifizaman repet li, ki se samem nou lafors. E nou kone ki laparol de Die dir ki le rwayom dan lakel nou ete, e le rwayom ki se letan kot la nou bizin fer avans le rwayom, viv le rwayom, se lape, se lazistis e se lazwa. E pep de Die, mo atann ki sela pe vinn enn parti integrant de nou lavi. Dan bann moman koumsa, enn, personelman, mo santi mwa vilnerab. Vilnerab dan lesans ki, kan nou tou nou pe pas par enn faz kot koumsi nou pena kontrol lor lasitiasion, nou pena, kelkepar, koumsi nou pena nou mo a dir. Lerla nou bizin sinpleman fer konfians a Die. E Bondie, li amenn zisteman limem sa bann sitiasion la, kot la nou pou kapav retourn ver li, depann lor li, apiy nou lor li, Kouma li dir, il est notre appui, il est notre tour, il est notre forteresse. Kan nou trouv nou dan bann sitiasion parey, Lesegner, seki li fer, lerla li amenn nou parey kouma li ti amenn Zozafat pou konpran ki dan lasitiasion ki li ti pe fer fas, Zozafat, li konfese, li dir, "Segner, devan set sitiasion, to kone ki nou vreman san fors devan set miltitid nonbrez ki ete lennmi." E li bizin zene e al sers lafas di Segner. Dan 2 Kronik, le sapit 20, le verse 15. Li dir, apre Lesegner koze atraver leprofet, e li dir sesi, "Ne craignez point et ne vous effrayez point devant cette multitude nombreuse, car ce ne sera pas vous qui combattrez, ce sera Dieu." Mo anvi dir for ki Die, se li ki pe fer set batay. E ki nou, nou bizin sinpleman, kouma li ti dir mem a Moiz, dir lepep, "Regarde la délivrance de l'Éternel." Kan mo pe dir nou vilnerab dan bann sitiasion parey, me sa vilnerabilite la pou amenn nou, kouma nou fer li konfians, pou trouv li amenn lekonba e amenn lekonba pou nou. Mo kone ki se pa an tou tan ki Lesegner li konbat pou nou. Kwaki touletan li avek nou, e nou kone ki nou plis ki vinker par li. Me ena bann moman kan li dir nou li pou fer labatay pou nou, nou les li fer. Ena bann moman kot la, li fer labatay atraver de nou, e kot la osi, li montre so pwisans atraver de nou. Zot kone, pou res trankil e kone ki li mem Bondie. Ezai 30, 15 dir koumsa, "C'est dans la tranquillité et le repos que sera votre salut. C'est dans le calme et la confiance que sera votre force." Sa sitiasion la, li finn amenn mwa osi pou fer bann flashback. Sa sitiasion la, li finn amenn mwa, sirtou dan mo bann moman avek Lesegner, pou regard lepase e pou trouv kouma Bondie li finn intervenir dan mo lavi, dan lavi de Sunita. E kouma kot la, mo ti trouv mwa dan bann sitiasion vilnerab, e Bondie, mo'nn fer li konfians e li finn intervenir. Li finn intervenir e mo trouv kelkepar ena bann karakteristik de seki ti'nn pase dan lepase pe rearive. Mo trouv Bondie, li selwi ki pourvwar a nou bezwin. Mo kone ki dan sa sitiasion la, seki finansierman, nou pa o nivo ki nou abitie ete, me selman Bondie, li touzour o mem nivo. E nou Bondie, li touzour pourvwar a nou bezwin. Eski li'nn dir, li'nn trouv, David dir koumsa, "Mo'nn trouv bann lionso eprouv ladizet, me zame mo'nn trouv enn anfan de Die mandie so dipin." E ki nou trap sa tre for. Sa mem Bondie la, nou bizin les li et Die. Zot kone, parski nou, nou de natir, nou bizin pe fer kiksoz, nou bizin pe bouze, nou bizin pe aktiv nou, et cetera. Me ena bann moman kot la, Bondie mem anvi montre nou ki li touzour sur le trône e ki à l'œuvre e à l'œuvre dan nou lavi. Nou pa kapav nanye san li, kouma Zozafat dir. E nou kone ki Bondie inn promet nou enn kiksoz. Eski zot konpran ki nou pe viv dan enn dispansasion, dan enn letan ki leprofet Zoel finn fini dir, li finn fini deklare? E dan Apokalips, le sapit 1er, le verse 13, li dir ki Die, li mars omilie de sandelie. Zoel dir koumsa ki lemond pou kone ki Dieu est au milieu de son peuple. E se matin, mo anvi dir ki nou dan enn letan kot la Bondie anvi montre limem omilie, au sein de son peuple. Nous sommes son peuple. Actes des Apôtres, le chapitre 2, le verset 16, deklare ki Pier li dibout e li, atraver le Saint-Esprit ki ti'nn desann par enn bri kouma enn van inpetie, laparol de Die dir nou, dan Actes des Apôtres, le chapitre 2, ki ti'nn ranpli, ebien, le lieu, la chambre haute, kot bann la ti pe demere, e finn ena bann lang de fe ki finn departaze e finn aparet sur chacun d'eux. Avek sa evennman la, laparol de Die dir nou koumsa ki finn ena bann dimoun ki la e finn exprim plizier kiksoz. Ena finn dan letonnman, ena finn et perplex, ena zot inn dir ki, kiete sa, bann la pe deklar bann mervey de Die, bann louanz du Seigneur. Me finn ena osi se ki finn moke e se ki finn kritike e pe dir ki sa bann la, zot ranpli de vin dou. E lerla Pier diboute e li fer set deklarasion. Li dir koumsa, mais c'est ici ce qui a été dit par le prophète Joël. Nou pe biento pe fet la Pantkot. Mintnan, an 2020, mo kone ki Lespri de Die, li deza lor later, Lespri de Die, li an nou, Lespri de Die, li avek nou, Lespri de Die, li pe gid nou, li pe ansegn nou. Me sa mem Lespri de Die la, laparol de Die dir koumsa, ki nou pou ranpli de Lespri Sin, nou pou deborde, nou pou vinn kouma enn toran dlo viv. E pep de Die, mo panse ki avek mwa, nou pa satisfe. Nou pa satisfe parski bizin ki Lespri de Die li deborde an sakenn de nou. E kan Pier li pe fer enn sitasion de Joël, seki li pe dir, maintenant le temps est là, et voilà ce qui peut arriver. O debi, mo'nn dir koumsa ki Zeremi, e ki plito Daniel, li ti al verifie laprofesi de Zeremi. En ce jour, kouma nou verifie seki laparol de Die inn promet? E kan mo pe dir, nou pa satisfe parski nou konpran ki, kan nou trouv Lespri Bondie le jour de la Pentecôte dan les apôtres et les disciples, nou konpran ki ena bann kiksoz ki et fe, nou trouv enn transformasion radikal dan lavi de Pier. Pier nepli per. Pier dibout. Pier adres li a enn lafoul. Pier koze. E Pier ki nou kone, li ti ena pou metie lapes pwason, li ti enn peser, me ki li diboute e Lespri de Die an li, li koumans koz laparol du Seigneur. Mo dir ki, pep de Die, se enn Pantekot an 2020, kot la, nou tou, nou bizin atann e nou bizin antisip e de la part du Seigneur, ki nou pou deborde avek cette eau vivante, avek ce torrent, e ki li pou manifeste. Parski kan nou lir apre seki inn arive, nou trouv kouma bannla, par bann sign, prodiz, mirak, e finn pase. Mo anvi se matin, an mem tan, regard la Pantekot e regard bann aspe ki parfwa esap nou. E mwa, mo krwar ki Bondie, li pe anvi ki nou kapav retourn a sa bann aspe de la vi, ebien, de bann apot, de bann disip. Kan nou regard seki Pier inn deklare e seki ti pase le zour de la Pantkot, nou trouv ki Lesegner limem, li finn dezir ki bann vieyar, li dir nou koumsa, pou ena sonz, bann zenn zan pou ena vizion, vos filles et vos fils prophétiseront, e ki sur vos serviteurs et vos servantes, zot pou ranpli de Lespri Sin, e ki Bondie, li pou repann so Lespri sur toute chair. Pep de Die, se letan ki nou pe viv. E deza, li montre atraver sela ki Lesegner, li pe amenn e met enn lanfaz lor lakominote kretienn. Nou, a legliz, nou pe zisteman fer sela. E mwa, mo kone ki Bondie, li pe anvi ki nou sezir ki nou dan enn nouvel er, nou dan enn nouvo letan, sezon. E sa nouvo letan, sezon la, se enn sezon di rwayom. Letan, mo bizin pez mo mo an dizan sesi, pou nou kapav konpran li bien. Mo dir, depi le debi di konfinnman, Legliz di Segner, zame li pou vinn vev. E ki Zezi, li pou touzour a la tet de Legliz. Me nou bizin kapav konpran le konsep. Kan Zezi inn koumans pres laparol, li'nn dir, "Repentez-vous." Setadir, an dot mo, repantir, se pa neseserman zis enn mo relizie. Repantir, se sanz nou ideolozi, sanz nou panse, sanz nou mantalite, e ena enn nouvel. E kan nou pe dir bann aspe de Actes des Apôtres, le chapitre 2, nou trouv ki ena sa mantalite di rwayom la ki prevalwar. E kan mo pe dir ki mantalite di rwayom bizin prevalwar, mo pe dir an dot mo ki letan, ladispansasion, Legliz, kouma mo dir, li pou toultan la, me nou bizin kone lanfaz aktiel, li lor lerwayom. Dan lerwayom, ena enn lerwa ki prinsipal, se Zezi. Dan lerwayom, ena bann size, e se nou. E li kler dan laparol de Die, selon Ezai, le chapitre 2, li dir ki la montagne du Seigneur, li pou vinn pli gran. E ki sur cette montagne mem, pou ena, ebien, sa site la ki pou et eleve. E se nou, e mwa mo dir, set aspe di rwayom, nou bizin met lanfaz e nou bizin kapav fokis lor la. Se letan. Ki letan? Se le dernie tan. Se le dernie zour presedan le retour du Seigneur. Enn deziem aspe ki mo anvi mansione, nou trouv ki le zour de la Pantkot, se ki ti ena enn nesans, ok, enn birthing ki ti pran plas. Laparol de Die dir nou, selon Ezai, kan Sion, li an laber, li donn nesans. Li gran tan ki kan Laparol de Die dir nou koumsa ki vos jeunes gens auront des visions. Mwa, mo dir ki letan li mintnan ki bann zenn zan zot trap levizion ki Lesegner inn done e zot pou bouze e zot pou galoup avek sa vizion la. Dayer, seki Abakik dir nou, kan nou gagn enn vizion, nou ekrir li e nou galoup avek li. Mwa, mo krwar ki letan li la e ki sa nesans ki nou pou done la, konsernan bann vizion ki pou inplemante, sirtou par bann zenn, ebien, pou bizin fer lespas. Legliz bizin fer lespas pou bann zenn. E ki nou pou bizin osi fer konfians. Si Bondie pe fer konfians a bann zenn pou akord zot vizion, nou, kom dirizan, nou bizin osi fer konfians. Nou kone osi ki finn ena enn lot aspe, enn nouvel atmosfer ki finn regne. E set atmosfer familial, ena vieyar, ena zenn, ena serviter, ena servant, ena, e zot tou ki ansam, ebien, la pou kapav fer seki Bondie demann fer. Dan sa nouvo latmosfer la, se enn latmosfer de bann enfant de Dieu, né de nouveau. Se enn latmosfer ki bizin align li avek Romains, le chapitre 8, le verset 30, kot laparol de Die dir nou koumsa, ki pena ni kondanasion, pena ni akizasion, pena zizman, e kot la, nou tou, nou konpran ki Bondie inn liber nou, e pena enn latmosfer reliziez, me se enn latmosfer de liberte ki Lesegner inn amene, e ki kot la, par Lesintespri, li koumans vreman etabli an nou se karakteristik. Se enn lot aspe, seki nou trouv legliz sorti andeor, ou plito ki osi nou kapav dir li dan set fason, ki tou seki ti la a Zerizalem, set bri ki zot finn tande, finn pous zot pou kit tou seki zot ti pe fer e vinn gete seki pe arive. Mwa, mo krwar ki kan zot inn trouve, kan zot finn tande, e Pier, li finn adres li a zot, e li dir koumsa, vwala seki Bondie inn promet atraver de Zoel, se samem sa, samem ki pe arive la azordi. E pep de Die, mo anvi ouver enn parantez. Dan mo leker, mo ena enn, pou dir ki mo dezir, mo ena enn dezir, mo ena enn lapriyer, mo anvi ki, parey kouma Zoel inn dir, que vos fils et vos filles prophétiseront. E li bon ki nou met lanfaz lor le parler en langue, parski kan nou batiz du Saint-Esprit, nou osi parl an lang. Me mo krwar letan inn vini pou ki nou kapav konpran ke kan nou batiz du Saint-Esprit, non selman nou parl an lang, non selman nou sas ledemon, nou geri lemalad, me ki nou profetize. E ki lepep de Die vinn enn pep profetik. Biensir, mo pa pe dir ki vos jeunes gens e vos jeunes filles pou vinn bann profet dan lesans ki zot pou ena enn minister profetik. Me mo pe dir ki zot kapav e zot bizin profetize. Laprofesi, lennmi, li pa kapav ena akse a sela. Li pa kapav ena akse a lapanse de Die. E Die, li anvi ki legliz, ki lerwayom, li kapav bouz dan leprofetik. E se samem ki pou kapav amenn nou o bon por. Se samem ki pou kapav amenn nou pou avanse. E mo dir ki zenn zan, zenn fi, ebien, profetize. Dan sa letan la, kan nou tann sa tapaz ki ti'nn desann la, mo pa kone, me dan mo leker, kan mo pe medit lor la, mo dir ki pou ena enn nouvel frekans, pou ena enn nouvo son. Ar PCF, nou kone deza, 3, 4 an, mo'nn dir, mo'nn donn enn parol profetik, e kot la mo dir pou ena enn nouvo son ki pou sorti de legliz. E apre, finn enn profet ki sorti de Nizeria e ki finn vini, e li osi, san savwar, li finn konfirm sela. E le zour de la Pantkot, ena enn nouvel frekans ki finn et emi. Ena enn nouvo son. E mwa, mo dir ki petet mo pa konpran letandi de la signifikasion de sa bri, de sa nouvel frekans la, me neanmwin, mo vreman krwar e mo dir ki, d'une façon ou d'une autre, nou pe kapav trouv li e ariv konpran li, me mo konpran ki ena enn pli gran etandi. Enn lot aspe de seki pase le zour de la Pantkot, nou trouv ki bannla inn koumanse. Zot inn koumanse, e zot inn koumans a Zerizalem avek 120, me zis apre, avek laparol de Die prese, seki etonan, vous zot, seki Bondie inn dir, vous serez mes témoins. Et être le témoin du Seigneur, seki nou pe koz de enn mwason. E seki pwagnan, seki apre lapredikasion, dan le liv des Actes, le chapitre 2, le verset 37, le pep, zot dir, que ferons-nous ? Que ferons-nous ? E mwa, mo dir ki mo pa regard sa zis dan enn perspektiv ki lezanfan de Die, ki nou bizin fer. Non, li pe parl de bann seki pa ti konn Lesegner, me ki'nn aksepte Lesegner e ki plito pe dezir aksepte Lesegner e pe dir ki nou bizin fer. Eski letan pa'nn vini kot la nou manifeste nou lalimier, e ki pa selman dan enn domenn spiritiel, me ki dan bann dot domenn, kot la nou pou kapav dir seki bizin fer? Mo les sa lor zot leker, e anmemtan, mo anvi dir enn lot ti kiksoz ki mo garson inn rapel mwa, e ki dan le zour de la Pantkot, bannla ti'nn koumanse, e finn ena 3000 dimoun ki finn resevwar Lesegner. E mo kone ki tou kiksoz, li koumans par pe. E Labib mem dir nou koumsa, fode pa nou mepriz le komansman ki feb. E mo davi, mo krwar ki kan nou onor mem seki pe, ebien, Bondie, li pou fer li krwat e li pou ogmant li. Petet nou pou kapav regard sa enn lot fwa, me neanmwin, fode pa nou mepriz le feb komansman. Sesi di, mo anvi konklir pou dir ki les nou antisip. Parey kouma ena se dan lemond, ena, mo anvi sit li, mo pe swiv li, Lou Engle, li resevwar de lapar di Segner enn stratezi de priyer pandan sa bann zour ki presed Lapantkot e kot pe atann ki vreman pou ena enn Pantkot, nou pou selebre enn Pantkot pa kouma lezot Pantkot ki finn vini avan. E mwa, mo dir ki nou priye e ki vreman nou atann enn gro tapaz kouma ti ena diran le premie Pantkot. Avek sesi, les nou priye. Mon Die, mon Rwa, mo beni twa e mo dir ki, Segner, to pe vey lor to parol pou akonplir li. E mo kone osi ki to pe ouver nou lizie, to pe ouver nou leker, to pe amenn nou pou kapav trouv kouma to trouve. Mersi ki avek to lagras, avek led de Lespri Sin an nou, Segner, nou pou kapav kapitaliz e osi, Segner, par lafwa, pran seki e a nou dan se tan aktiel. E dan le nom de Zezi, ki to nom li beni e li glorifie, Segner, an tou tan. Bondie, li kontan twa, twa ki pankor ena enn relasion avek li. Mem si to ti tousel ki ti lor later, mo anvi dir twa ki Zezi ti pou vini e ti pou donn so lavi pou twa, pou rekonsilie twa avek to Kreater. E se matin, dan lasinplisite, rekonet to pese e rekonet ki ena enn Sover ki apel Zezi, ki la e ki pardonn twa kouma to konfese e ki fer twa vinn anfan de Die a ler prezan. Segner, twamem, revel twa, to'nn revel twa atraver to parol. Mintnan, Segner, tous leker, Segner, de se ki pa konn twa, me ki, a ler aktiel, pe resevwar twa, e ranpli zot osi par to Lespri Sin, dan le nom de Zezi. Amen. Se matin, nou pou pran le Sin Repa di Segner. Limem, li finn etabli li, Zezi. E Pol, li donn bann konsign kan nou pou fer sela. Li dir nou koumsa ki nou bizin ena disernman. Mo atann ki sakenn de nou, nou ena enn tipe zi e enn morso dipin. E Pol dir ki, parey kouma Zezi, ki lepin, li reprezant le kor di Segner, e ki lakoup, li reprezant le san de la nouvel alians, le san verse a lakrwa e ki akord nou le pardon de nou pese. Se matin, nou pe diserne e ki nou pran le benediksion ki ena osi ladan. Nou rapel nou de Zezi, nou rapel nou de so lamor, nou rapel nou de so rezireksion, nou rapel nou osi ki biento li pe retourne. Kan nou pe pran li avek disernman, ena lasante pou nou lekor. Li enn mister, me se enn mister ki osi pou selebre, mem kan Lesegner li pou retourne. Alor, se matin, nou dir twa mersi, Segner, pou to lekor brize akoz de nou, e nou rapel nou osi ki nou manb de to lekor. Dan le nom di Segner, les nou pran e nou manze. Dan lanwit kot Lesegner li ti pou et livre, li finn pran osi lakoup e li finn rann gras. E se seki nou pe fer la se matin, nou pe pran li avek disernman. Quand il s'agit de lofrand e de ladim, mo kone ki nou ena tou bann linformasion e ki aparet sur lekran, setadir nou kont a SBM e nou kont a MCB. Ladim, li apartenir a legliz lokal. Tou bann manb de PCF ki ena kominion a PCF, ebien, nou ladim, nou lofrand, li apartenir a legliz lokal. Si ena se ki pa a PCF, me ki kapav pe regard nou, mo anvi reiter sesi, se ki zot ladim, li apartenir a zot legliz lokal. Bondie, li pa pou kikenn ki pa akonplir so parol. Donnez, il vous sera donné. E mem dan sa sitiasion la ki nou trouv nou, Mo kone avek le saler redwi, ebien, me selman nou finn adopte le prinsip de laparol e ki nou met seki nou finn deside dan nou leker, an seki sazi de lofrand, me an seki sazi de ladim, nou kone ladim se enn diziem. Alor, nou kapav fer li, nou kapav dues, nou kapav kredit li lor kont de legliz. Bondie pou beni nou. Bondie, li pe beni nou deza. E Bondie, li pou fer de sort. E mwa, mo dir sesi: nou pou sorti de sa konfinnman la ebloui. Nou pa bizin regard seki dan lemond pe dir. Li vre, li vre ki ena tel ou tel afer, me les nou regard laprovizion di Segner ki li promet nou selon Malaki, kan nou pou amenn nou ladim, nou lofrand. Amen.